¿Cómo fue que recuperó su memoria un día y supo quién era? Fue en medio de una comarca de relámpago y sudestada cuando el agua dormida del arroyo, gota nueva germinada, se vio nadando, rocío del aire, embrujada ceremonia entre nubarrones de verano y milenarias siluetas naufragadas de mar. Supo quién fue. Memoria intacta la del agua. Alucina junco y caracol entre las toscas de un río encantado. Fiesta de niños y guitarras, muchachas y acordeones. Caballos galopando por sus caminos temblorosos. De aguas sin retorno, buscando las costas perdidas. Sus pertenencias de madero dormido, de bote a la deriva de sus remos. Sus peces y sus pájaros, su Venus desnuda bajo la luna, sus besos brujos en libertad. Sácate el vestido, no seas onza. Los muchachos se fueron a Avellaneda y por aquí no pasa nadie. Siempre ese pudor, Mariana. Ya les dije que no tengo traje de baño. Desnúdate, el agua está fantástica. Desde hace días esperaba el momento de hablar a solas con mi prima Mariana. Y allí estaba con su hermana y su gobernanta, bañándose en el atajo de Alma Muerta. Me vuelvo a casa. Cantaban los poetas cuando alguien bajó una palanca y decretó el fin de fiesta. Un reptil gris y amarillento se puso su corona envenenada de arsénico y plomo y estableció su reinado de podredumbre. Memoria insomne la del agua. En ese surco un día irá arrastrando invencible un tumulto de tambores y repique metálico de lluvias hacia el este, llevando todos los nombres olvidados, los prisioneros torturados del castillo, la Venus desterrada y mutilada. Irán abrazados y girando con las flores de mi pueblo en las manos del mañana. Y será de nuevo primavera. ¿Y vos qué harías si fuera un agua linda, limpia? Me tiraría el agua. Nosotros vivimos cerca acá. Si hubiera así, haría calor y el agua estuviera limpia, de acá nomás me tiro un salpuchón y... Sí, mi tía cuando era chiquita siempre se tiraba. A mi casa va. Porque nosotros vivíamos cerca del arroyo. Sí. Acá era muy lindo, yo cuando era chico veníamos a pescar,
se hacían fiestas, había caballos, acá había caballos que se alquilaban para andar, botes. Mi tía me contó todo. ¿Eh? Mi tía vale. Y voy a ir bulé por allá. ¿Qué te contó tu tía? Mi tía Vane me contó porque ella también venía por acá y se tiraba y todo. ¿Y cómo era? Dijo que era muy lindo y que vuelva a ser así, así hace cabañas en la casa. ¡Dale, tío! ¡Dale!